قادر ويحيين علينا كل عسير ونسأل الله الكريم أن يسد الديون ويرد الخصوم عنا وعن جميع المسلمين جميعا لكل نية صالحة وحسن الخاتمة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعليه وصحبه وسلم كرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيا أيها الرجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أقدر من داء يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وصدق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه
واصلح وسهل ما قد تعوق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يغشاق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد ومن بهبل النبي توثق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. صلى الله عليه تعالى مجد وعد ما شانه خلق الخلق لحكمة وتوى عليها علمه وبسط لهم من فيض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. صلى الله عليه فأرسل إليهم أشرف خلقه وجن أبيده رحمة تألقت إرادته الأزلية بحلق هذا الأبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. صلى الله عليه. فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من عذرة الإحسان سورة كاملة دهرا في هيكل محمود. صلى الله عليه. فتأثرت بوجودها أقناف الوجود ودرجت برد العوالم بطراز تكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هم قلبي يا قلبي عندما ذكر النبي المختار
الهنان إلهي إذا ضاق فينا الزمان وجدنا بظل كفاي الهنان إلهي وإن طال ليل الخطوط إلهي وإن طال ليل الخطوط أتينا إليك نروم الأمان إلهي إذا ضاق فينا الزمان فجدنا بظل كفاي الحنان إلهي إذا ضاق فينا الزمان وجدنا بظل كفاي الحنان إلهي وإن طال ليل الخطوب إلهي وإن طال ليل الخطوب أتينا إليك نروم الأمان اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق بعالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تعصر فرده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان صلى الله عليه ليتسرب وجوده ثقلان وتنتس أسراره في الأكوان فما من تصرفه قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا صلى الله عليه فانترقى في الأصل على مقام وتناهى في مجده وتعالى لهدته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلال وبعلم ما كتب رفعة بشؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان مع جزع عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان صلى الله عليه انتشر منه في عالم البطون والزهور ما ملأ الوجود الخلق يا نور
فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تغلو بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتلوه عهد اليقين ذلك العان والتصديق شواهد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة المرسلين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من انتصر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في حلعة الكمال وقام باكر الربوبية في عظمة الله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين التقوا صوت المجد بكربه وتفيأوا ذي العصر الأصلي بوده وحبه ما عطر أكوان بنشر ذكراهم نسيب. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد محمد
محمد خير المرسلين. الله الجلال أعطاك الجمال، الله الجلال أعطاك الجمال، يا شمس الكمال يا نور العين. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نورك الوضاء ملك الأرواح، نورك الوضاء ملك الأرواح. كم محب الرائين الحبيب. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. كفاك فضلا بالعلا الأعلى، كفاك فضلا بالعلا الأعلى. دنا فتلا قاب قوسين. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. يا الله يا بديع بلغنا جميع، يا الله يا بديع بلغنا جميع. حضرة الشفيع خير الثقلين. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. يا خير مؤتي أوصل صلاتي، يا خير مؤتي أوصل صلاتي. بسر الذات نور الكونين. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المرسلين
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، ونفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين، هذا لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب دم إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمار التام الذي يتنقل في بروزه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قدت الأقدار العسلية ما قدت، وأزهرت من سر هذا النور ما أزهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في علم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار زهوره وبهر، فتعلقت همة الراكم لهذه الحروف بأن يركم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف، وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف، تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين، وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى التدوين ما حفظته من سير أشراف المخلوقين، وما أكرمه الله بهم في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون مشهورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولائج تشوق إلى سمع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلن في شفاعة هذا النبي الشافي، ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حرقت فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا وحسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار، ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتنزه في حدائقه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور الموضوع في هذه السورة، فالنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جبير بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن
الله خلق قبل الأشياء نورا نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة حفية اختص من شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودعتها النور المبين أسلب وبطون من شرفته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم عليه السلام حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه سلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فدمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا حتى مر الشهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم شهادة لتنثبت على أهل هذا العالم فيودة الفضل وتنتشر فيه آثار مجده السميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلقوا في منهج النبوي برسول
شريعة الأمم صلوات الله ذي الكرم تتغشى صفوة الأمم ما سرارا روح إلى الهرم ما سرارا بر إلى الحرم برسول الله والبدوي رسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج نبوي برسول الله والبدوي وعلى آل النبي الكرماء وعلى أصحابه الحكماء وعلى آل النبي الكرماء وعلى أصحابه العلماء وعلى أتباع العلماء وعلى أتباع العلماء برسول الله والبدوي رسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المغصونة والكون كله يسبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراك هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى اتقاد جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة مؤلنة بكمال البشارة وما من همل همل في ذلك العام إلا أتى في هملها بغلام من بركة وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمهة بإثر الفرع بغلام قد أشرف البريات وبروزه من ألم الخفاء إلى الأم الظهور بعد تنكله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود البهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف بالتقديم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين كرم كربا ونوتي هذا الهبيب
ألنت السماوات والأرضون ومن فيهن بترهيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تشهد وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعيد سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر والقدرة كشفت كناء هذا المستور لبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكما على من تم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وته أمة تانيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا سمات الممدود فدرت في توفيق سيدة مريم وسيدة آسيا وما هما من الحور العين من قسم الله له من شرف بالقسمة الوافية فتى الوقت الذي رتب الله على هدوره وجود هذا المولود فانفلق سبه الكمال من النور أن أموت برز الحمد المحمود مطئنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأغني الكون أنس والسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فنرض يغلى المثاني فهزار اليمن غرب واستضيء بجمال فخفي الحسن تفارق الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله
حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إنا بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاه يا إلهي مرحبا جود وبلغ مقصد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين واهدنا نهج السبيل مرحبا مرحبا كي به نسعد ونرشد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا ربي بلغنا بجاهي مرحبا مرحبا في جواري خير مقعد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 يا الحسين مرحبا مرحبا وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد والسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صل وسلم مرحبا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابة بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وحلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوساهم بالمؤمنين هلما ورفقا برا رؤوفا لا ينقل ولا يفعل إلا معروفا له الهلك السهل ولفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا داه المسكين أجابه إجابة مؤجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله سهولاتك على أخلاقه الهيبة القوية التي ترتيد منها فرائس الأقوياء من البرية وبالنسر بتعطرت الطرق والمنازل بأرف ذكري تضيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية
والمنفرد في خلقه وملكه بأشراف خصوصية فما من ملك في البرية محمود إلا وهو متلق عن زين الوجود أجملت في وصف الحبيب وشأني وله الغلا في مجدي ومكاني أوصف إنس قد تعالى مجدها أغدت على ندم شهاب إناني وقد انبسط القلم في تدوين ما فاده العلم من وقائه مولد النبي الكريم بحكاية ما رمى الله بهذا الأبد المقرب من التغريم والتعظيم والملوك العظيم وحسن مني أن أمزم وحسن مني أن أمسك إنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين عليهم والمغضوب عليهم الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدنا ولمشايخنا ولمن أحب إلينا وأحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كله وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ولما نظم الفكر من درار الأوصاف محمديات قودا توجهت إلى الله متواصلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة والتوجه في التوجهات الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تهط الرحال فتغشاها منه فيضة الغامرة نتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك وصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك ذات الكاملة مستودعي عمنتك وحافظ سرك وحامل راية دعوتك شاملة الأب الأكبر المحبوب لك ومخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشراف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجال الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا من جميل رعايتك وحسن وقاياتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آملنا وتتقبل منا ما تهرقنا فيه من نياتنا وعملنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريقة اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إننا أطمعا في رحمتك خاصة فلا تحرمنا
وظنونا جميلة هي واصلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والموسع بالإحسان والسائل بما سأل ومؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن ناصر هذا الحبيب ووازره وواله وظاهره وعم ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطراتنا ووادنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر المعتدين والظالمين وابسط العدل ببلة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعادين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي حرز المكين من الذنوب والخطايا وادمنا في عمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا المسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب لأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر الدعوانا عن الحمد لله رب العالمين. سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل كيف اعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله.
سيدنا عبد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا الله إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم وسلم. صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه اللهم وسلم. صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم. على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وكرم وعظم أجمعين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa li masyayikhina wa liman ahabba ilaina wa ahsana ilaina wa liman awsana bid-du'a. Allahumma inna nas'aluka an taj'alha minna hadiyatan tuwasiluha ila hadratin nabiyina Mustafa sallallahu alaihi wasallam ziyadatan fi syarafihi wa karamihi thumma thawaba mithla thawaba dhalik ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin thumma thawaba mithla thawaba dhalik ila arwahi alin kulli wa qarabati li rasulillahi ajma'in thumma thawaba mithla thawaba dhalik ila arwahi jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat minal awliya wasyuhada wassalihin khususan ila arwah Haji Sa'diyah binti Jumri, Haji Sultan Zubair bin Zubair, Haji Jurana bin Atim binti Atim, Haji Muhammad Hardi Sultan bin Haji Sultan Zubair, Jamal bin Zubair, Haji Masri bin Adud, Abdul Hadi bin Arsyad, Arman binti Ismail, Haji Yusuf bin Abdul Hadi, Haji Jumri bin Abdullah, Mana binti Durrahman, Wadarai bin Jumri, Ukuri bin Jumri, Asran bin Nasrani, Iti bin Ahmad, Qasim bin Tahir, Adud bin Anis, Ijo bin Nayan, Yunur bin Ijo, Mardiani bin Tumukri, Asran bin Abdusani, Suradi bin Mukri, Manijtamaha bisababih. Allahumma nawan ahli kubur kubur wa anzil alaihim rahmah wal bahja wa surur. Allahumma ighfir lahum warhamhum waj'al jannata manazilahum wa masakinahum. Allahumma ij'al Qur'ana lahum fi quburihim munisan wa fil qiyamati syafi'an wa 'anil nirani sitran wa hijaba wa 'ala siratin nura wa fil jannati rafiqa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Tes 1 2 3. Kurang nyaring gak bu? Tambahi lagi. Mana anggota mixernya? Tambahi. Tes 1 2 3. Nah sambil nunggu kopi dibagikan. Beb, kopi beb.
Numpung gratis gue. Di sini bayar. Di luar bayar kan ya. Tes 1 2 3 tes. Tes 1 2 3. Pas ya sudah? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala taqwa asasal khairat wa ra'sad darajat alladzi arahumul husna fil hayat wa ba'dal mamat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad afdalu salawat wa ala alihi wa sahbihi a'immatul qadat wa sallim tasliman katsira ila yaumil miqat. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita telah dikumpulkan kembali di Majelis Ta'lim Al-Mubarakah, dan juga yang kita hormati para sesepuh Citra Niaga, Bapak Haji Warsono, dan juga Bapak Haji Bahrani, dan juga seluruh habaib, khususnya Al-Habib Husain Ali Drus, Habib Hasan Segaf, Habib Hasan Ali Drus, Habib Amin Ali Drus, Habib siapa namanya? Maulad Dawilah Segaf, Habib Husain Segaf. Siapa? Saipul. Habib Saipul bin Yahya. Insyaallah mun ada nama Ipulnya lo ingat. Dan juga yang kami hormati seluruh asatidz dan juga seluruh hadirin dan hadirat. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita. Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita. Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan juga terima kasih yang telah menyumbang dan membantu. Kita doakan mudah-mudahan yang menyumbang dan membantu Allah Subhanahu wa taala ampuni dosanya. Allah Subhanahu wa taala lancarkan rezekinya. Allah Subhanahu wa taala permudah urusannya. Allah Subhanahu wa taala berikan dia keturunan yang saleh dan salehah. Amin ya rabbal alamin. Tes satu. Ini ehonya masih anu. Iya, kurangnya ehonya. Tes 1 2 3. Ya, pas dah. Alhamdulillah, kita telah memasuki bulan Muharram dan sekarang sudah sampai tanggal 8. Tanggal berapa Muharram? Tanggal 8 Muharram. Nah, sebentar lagi kita akan memasuki tanggal 10 Muharram yang dikenal dengan nama Asyura. Nah, pertanyaannya, kenapa bisa hari ke-10 bulan Muharram itu dinamakan Asyura? Ada yang mengatakan bahwasannya namanya Asyura karena dia tanggal ke-10. Asyura itu asalnya Asyara. Asyara itu asalnya 10. Itu ada juga yang mengatakan bahwasannya sebab dinamakan Asyura karena pada hari itu dimuliakannya 10 para nabi. 10 nabi dimuliakan pada hari Asyura, yaitu 10 Muharram. Yang pertama, Nabi Adam alaihissalam dimuliakan oleh Allah dengan diterima taubatnya pada hari apa? Hari Asyura. Yang kedua, Nabi Ibrahim alaihissalam, yang mana pada hari Asyura beliau dilahirkan. Itu hari Asyura. Yang ketiga, Nabi Yusuf alaihissalam
diselamatkan dari sumur. Ketika telah dibuang, diselamatkan dari sumur, itu pada hari 10 Muharram, Asyura juga. Yang keempat, Nabi Yunus alaihissalam diselamatkan dari perut ikan pada hari Asyura. Yang kelima, Nabi Yakub alaihissalam sembuh mata beliau dari kabur. Karena beliau ketika Nabi Yusuf dibuang, beliau nangis. Setiap hari nangis sedih. Sampai akhirnya penglihatan beliau kabur. Nah, pada hari 10 Muharram, yaitu hari Asyura, Allah kembalikan penglihatan beliau menjadi normal lagi. Tuh, berapa sudah tadi? 5. Yang keenam, Nabi Muhammad alaihi salam, yang mana pada hari Asyura itu diampuni min dzambihi ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Diampuni seluruh dosa beliau yang akan datang dan yang akan telah lalu. Itu 10 Muharram juga. Yang ketujuh, Nabi Musa alaihi salam diselamatkan dari Fir'aun, dari bala tentaranya, ditenggelamkan Fir'aun pada hari Asyura. 7 sudah. Yang ke-8, Nabi Nuh alaihi salam, yang mana kapal beliau ketika banjir terombang-ambing, dan pada 10 Muharram akhirnya kapal beliau ini, apa bahasa Indonesia itu? Sangkut ke apa namanya? Lepas landas kandas semuanya di atas gunung. Nah, namanya itu Gunung Judi. Itu 10 Muharram juga. Nah, ke-8 sudah. Ke-9 itu Nabi Daud alaihissalam diterima taubatnya pada hari ke-10. Yang terakhir, Nabi Isa alaihissalam dilahirkan pada hari Asyura dan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari Asyura. Ketika beliau mau dicelakai, beliau Allah selamatkan, diangkat ke langit. Nah, itu terjadi pada hari Asyura. Jadi mulia, hari Asyura itu mulia sekali, bukan hari biasa. Bahkan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Sunan Tirmizi hadis nomor 683 di sana disebutkan siyamul Asyura inni ahtasibu 'ala Allah, puasa pada 10 Muharram aku berharap kepada Allah ayyukaffira sanatallati qablahu, yaitu diampuni dosa pada 1 tahun yang telah lalu. Bayangkan aja, puasa sehari 1 tahun yang telah lalu diampuni semua dosa. Bayangkan aja, enggak gampang-gampang. Emang sekarang kita ini meremehkan, diampuni dosa. Padahal seperti yang kita sebutkan sudah, azab yang paling ringan di hari kiamat adalah diletakkan bara api di telapak kaki, saking panasnya sampai kepala ini mendidih, menggurak. Bahasanya kayak apa? Kayak tungkuna, kelepek, goyang, menggurak dari sini. Saking panasnya itu apabila ada satu dosa kecil tidak diampuni, seperti itu azabnya. La ilaha illallah. Belum lagi yang setiap hari bermaksiat. Udah gampang-gampang. Coba kita lihat bagaimana takutnya orang-orang zaman dahulu dengan azab, takutnya orang-orang zaman dulu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada kisahnya di dalam kitab Dalilus Sa'ilin, hadis halaman 234, kisahnya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jadi Sayyidina Umar bin Khattab itu di pipi beliau ini ada garis warna hitam. Kenapa? Sebabnya
Sebabnya karena beliau itu sering menangis. Karena saking takutnya itu. Sering menangis beliau. Pada suatu ketika beliau naik hemar beliau. Hemar bahasa Indonesianya apa? Keledai. Kedelai. Kedelai kalau keledai. Jadi beliau tuh naik kedelai. Lain, naik apa? Keledai. Jadi beliau tuh naik keledai. Hemar beliau jalan. Pas pada sampai satu rumah, beliau mendengar orang membaca surah At-Tur. Terdiam beliau, mendengari. Ini masih di atas hemar, masih di atas keledai. Masih di atas itu masih. Sampai akhirnya pada firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, "Inna adzaba rabbika lawaqi, ma lahu min dafi'." Apa artinya? Sesungguhnya azab Tuhanmu akan terjadi. Ma lahu min dafi', tidak ada yang mampu menolaknya. Setelah mendengar itu, beliau langsung turun. Tersandar di dinding, terdiam. Terdiam aja lagi beliau. Saking takutnya. Setelah terdiam beberapa saat, beliau akhirnya pulang ke rumah. Ketika sampai ke rumah, beliau sakit selama sebulan. Bayangkan, sakit selama sebulan gara-gara mendengar ayat itu aja. Sampai sahabat yang lain bingung, kenapa Sayyidina Umar sakit ini, sebabnya ini? Hati, saking takutnya beliau. Beda dengan kita ini. Ya Allah. Pagi maksiat, siang maksiat, malam maksiat, keluar rumah maksiat, membuka HP maksiat, menonton TV maksiat, terlihat baliho ya maksiat sudah. Ya kalau baliho, jangankan itu, gambar sabun aja bebinian buka aurat. Gambar rinso itu nah, ya, bebinian buka aurat. Maksiat sudah kita, penuh dengan maksiat. Tapi kenapa bisanya kita tenang? Itu pertanyaannya. Ada lagi di dalam kisah yang lain, di dalam kitab Anisul Mu'minin halaman 15. Di sana ketika Ibrahim, jadi Ibrahim ini salah satu anaknya Nabi Muhammad. Ibrahim ini meninggal, masih kecil umurnya, masih kecil. Meninggal Ibrahim ini, ketika meninggal sudah dikuburkan, lalu Nabi mentalkinkan Ibrahim ini. Ya Ibrahim, apabila ditanya siapa Tuhanmu, sebutlah Allah Tuhanmu. Allahu Rabbi, Allah Tuhanku. Jika ditanya siapa nabimu, Muhammad Rasulullah adalah nabiku dan bapakku. Ketika Nabi mentalkinkan Ibrahim ini, tiba-tiba Sayyidina Umar di belakang nangis. Nangis beliau. Nangis. Akhirnya berpaling Nabi. Ya Umar, kenapa kamu nangis? Lalu jara Sayyidina Umar, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim ini dia belum balik lagi. Dosanya belum ditulis. Dia tidak punya dosa. Ketika dia mati, engkau talkinkan dia. Bagaimana dengan aku ya Rasulullah? Dosaku sudah mulai ditulis. Sedangkan nanti aku mati, belum tentu ada yang mentalkinkan seperti engkau ya Rasulullah. Coba lihat. Bagaimana Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Itu. Padahal Sayyidina Umar itu salah satu orang yang sudah dapat kabar gembira bahwasannya beliau adalah salah satu daripada orang yang mendapat kabar gembira bahwasanya beliau masuk surga. Nabi mengabarkan, ya Umar, kamu nanti akan masuk surga. Dapat kabar sudah, pasti masuk surga sudah. Dapat kabar. Bayangkan aja, kita yang kada kabar ini kayak mana? Hah?
Bahaya. Yang tidak ada kabar ini gimana? La ilaha illallah. Sayyidina Umar harusnya beliau tuh kalau sudah dapat bahasanya, dapat visa sudah. Dapat visa ada tiketnya sudah, santai aja lagi. Kita ini yang tiketnya kedada lagi. Masih santai aja. La ilaha illallah. Jauh kita ini. Makanya betapa luar biasanya para sahabat, para alim ulama tuh takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah kadang kita ini mimpi, tidur mimpi ketemu wali, bangun rasa paling hebat sudah. Mimpi, tidur mimpi ketemu nabi, merasa paling hebat sudah. Rasa paling mulia di dunia sudah. Sayyidina Umar yang jelas tetamu dengan nabi, yang dapat kabar gembira masuk surga, masih takutnya luar biasa. Meskipun zaman sekarangnya ada aja orang-orang yang bisa jarnya bisa menelpon malaikat maut jarnya. Penjaga neraka di teleponnya ada WhatsApp-nya jarnya. Yang penting jangan pian minta nomornya baik. Bahaya. Pian telepon kena malaikat pinjam bang 100 jarnya. Nah. Bahaya, malaikat penjaga neraka dipinjamin 100. Itu ada aja orang-orang Indonesia tuh luar biasa. Hanya alhamdulillah kita dikumpulkan di sini, kita dibimbing oleh guru-guru kita di Samarinda, banyak para ulama yang luar biasa. Alhamdulillah kita telah dibimbing sampai sejauh ini. Alhamdulillah hingga kita tidak tersesat di tempat yang sesat. Hati-hati. Meskipun memang kadang harta kita naik turun, kesehatan kita naik turun, syukuri aja. Apa yang Allah berikan syukuri aja. Kenapa? Karena akan tiba saatnya nikmat yang belum kita rasakan akan kita rasakan. Akan tiba saatnya kita akan kehilangan nikmat yang telah kita rasakan. Belum pernah makan daging, sampai hari raya Idul Adha makan daging, akhirnya merasakan nikmat sudah yang belum pernah dirasakannya. Yang biasa berjalan bisa tegak, sudah tua, bungkuk sekalinya, dia sudah kehilangan nikmat yang pernah dia rasakan. Semuanya berlalu sesuai takdirnya Allah Subhanahu ta'ala. Karena itu kita syukuri aja. Nah, baik. Kita kembali pada puasa tadi. Nah, puasa tadi itu yaitu disunnahkan pada 10 Muharram. Kenapa kisahnya bisa disunnahkan? Nah, di dalam kitab Sahih Muslim di sana disebutkan bahwasanya kisahnya itu ketika Nabi Muhammad SAW datang ke Madinah. Ketika beliau datang ke Madinah, beliau melihat orang-orang Yahudi puasaan. Puasa Yahudi semuanya, bingung Rasulullah. Jarnya Rasulullah, kenapa kamu puasaan, wahai Yahudi? Lalu jarnya Yahudi bahwasanya hari ini ya Rasulullah, hari di mana Nabi Musa alaihissalam diselamatkan dari Fir'aun. Fir'aun ditenggelamkan pada hari 10 Muharram. Lalu jar Nabi Muhammad, kami lebih berhak atas Nabi Musa daripada kalian. Ya, kalau Nabi Musa itu Nabi kita juga, kami lebih berhak daripada kalian atas Nabi Musa. Maka pada hari itu beliau berpuasa dan beliau juga memerintahkan sahabat yang lain untuk berpuasa. Tuh. Nah, cuma ada tekniknya. Nah, di dalam kitab Ghayatul Muram tadi bahwasannya apabila kita mau puasa 10 Muharram, Nabi memerintahkan wa khalifu fihil yahuda, yaitu
kita jangan menyamai. Maksudnya itu apa? Kita puasa 10 Muharram kalau bisa sebelumnya puasa juga atau sesudahnya. Jadi di dalam kitab Ghayatul Muram, puasa 10 Asyura ada 3 tingkatan. Yang pertama, yang paling rendah, puasa Asyuranya aja. Yang kedua, di atasnya lagi puasa 9 dan ke-10. Yang di atasnya lagi, yang ketiga paling tinggi, puasa 9, 10 dan 11. Nah itu. Jadi 3 itu paling afdal sudah. Kalau tidak bisa 10-nya aja. Nah, kalau bisa lebih lagi 9 dan 10. Itu tingkat kedua. Kalau bisa tingkat ketiga bagus lagi. 9, 10, 11. Kalau pengen kada bisa 3-3-nya, pengen makan di warung hikmah sana. Insya Allah bayar 20.000 lawan teh es sudah. Ya, tandanya kada puasa, mun 3-3-nya kada dipilih. Nah, itu sudah. Jadi apabila mau berpuasa 10 atau 9 dan 10 atau 9, 10 dan 11. Baik, sekarang kita pindah ke kitab Anwarul Mubarakah. Yang mana ini kan? Seratus lima halaman 97. Nomor 105 halaman 97. 105 halaman 97. Bagaimana niat memandikan mayit? Niat memandikan mayit tidaklah wajib, tetapi disunahkan. Adapun redaksi niatnya ialah sebagai berikut: nawaitu ada an ghusli hadal mayyiti. Aku niat memandikan mayit ini. Bismillahirrahmanirrahim. 105 halaman 97. Nah, yang sebelumnya kita telah membahas masalah hukum memandikan orang yang mati syahid. Lain orang yang namanya syahid lain, tapi orang yang mati syahid. Sudah kita bahas, orang mati syahid terbagi 3. Pertama, syahid dunia wal akhirah. Yang kedua, syahid akhirat saja. Yang ketiga, syahid dunia saja. Nah, syahid dunia akhirat itu siapa? Yaitu orang yang berperang fi sabilillah, yang mana niatnya untuk meninggikan Allah Subhanahu wa taala, meninggikan agamanya Allah Subhanahu wa taala. Dia mati di sana. Nah, maka dia mendapat predikat mati syahid dunia dan akhirat. Yang kedua, mati syahid akhirat saja. Mati syahid dunia saja, itu dulu. Yang kedua, mati syahid dunia saja. Itu bagaimana mati syahid dunia saja? Yaitu orang yang berperang di jalan Allah, mereka berperang tang. Tapi niatnya mencari harta rampasan aja, atau niatnya mencari supaya dipadahkan hebat aja. Tuh Habib Saipul tuh jago itu. Misalnya, makanya Sidin umpat perang tuh, supaya didengar orang bahwasanya ini luar biasa, mencari nama aja. Umpat perang, ikut perang bukan karena Allah Subhanahu wa taala, bukan supaya naik untuk meninggikan kalimat Allah, bukan. Niatnya hanya untuk mencari harta atau untuk didengar oleh orang, mencari pujian dari orang.
maka dia ini ketika dia mati pada peperangan, di dunia dia mendapat predikat mati syahid, tapi di akhirat dia tidak mendapat predikat mati syahid. Nah, itu ruginya luar biasa. Nah, itu yang kedua. Dan yang ketiga, orang mati syahid akhirat saja. Yaitu ketika dia di dunia, dia tidak mati syahid. Tapi ketika dia mati, tiba-tiba dia melihat, oh ternyata aku mendapat predikat mati syahid. Nah, salah satunya tadi, yaitu orang yang menjaga hartanya. Orang yang menjaga apalagi dirinya. Dan orang yang menjaga kehormatannya. Tuh. Nah, dan juga seperti orang yang mati melahirkan. Ketika melahirkan meninggal perempuannya, nah, maka perempuannya tuh mati syahid. Atau seperti juga orang yang mati karena wabah penyakit besar. Kayak kemarin COVID-19. Nah, itu pas tahun berapa itu? Tahun 2022. 2021, 2022. Nah, itu orang yang mati karena ta'un, nah bahasanya ta'un, wabah penyakit itu bahasanya ta'un. Itu matinya mati syahid. Baik. Kita lanjutkan lagi. Nah, lalu bagaimana niat memandikan mayit? Dia ada mayit. Nah, niatnya apa? Niat memandikan mayitnya ini. Nah, di sini disebutkan niat memandikan mayit tidaklah wajib. Dia pian ada mayit langsung pian kubui aja. Atau pian langsung disiram aja. Nah, itu boleh aja walaupun tanpa niat. Nah, tapi alangkah indahnya ketika memandikan mayat itu memakai niat. Niatnya apa? Niatnya nawaitu ada ghusli hadzal mayit. Nah, itu niatnya. Bahasa Indonesianya aku berniat memandikan mayit ini. Itu bahasa Indonesianya. Baik. Nah, dan juga ketika memandikan mayit ini yang wajibnya aja ialah memandikan seluruh tubuhnya aja dengan air. Itu wajibnya aja. Walaupun enggak pakai sabun, walaupun enggak pakai daun bidara, enggak pakai apa-apa, cuma pakai air aja, itu sudah jatuh kewajiban. Nah, tapi kalau mau lebih bagus lagi pakai daun bidara. Nanti di sana dikasih kapur macam-macam. Kalau enggak ada daun bidara pakai sabun. Cari sabunnya yang harum yang bagus. Nah, itu boleh-boleh aja di situ. Nah, jadi yang wajibnya adalah memandikan mayit dengan air ke seluruh tubuh. Najis-najisnya dihilangi. Tuh, yang di dalam hidung dihilangi, yang di dalam telinga, di dalam keteknya, di dalam bawahnya itu dihilangkan semua. Itu wajibnya. Baik. Nah, sekarang nomor 106. Nomor 106, apa itu haid? Haid adalah darah yang keluar dari fajri perempuan atas jalan kesehatan. Nah, nomor 106, apa itu haid? Nah, ini khusus perempuan. Di ibu-ibunya yang sudah di alam mimpi, mohon bangun sebentar. Nah, karena ini masalah haid. Ini haid ini penting. Nah, yang pertama pembukaannya, apa itu haid? Nah, kadang ada orang darahnya hendak keluar berhenti setiap hari. Biasa kalau haid ada harinya, kalau hari ini sampai hari ini paling sedikitnya sekian, kebanyakannya sekian, paling banyaknya sekian. Ini enggak ada yang full setiap hari keluar darah terus dia. Disuruh sholat, aku udah bisa sholat haid. Apakah betul seperti itu? Nah, makanya kita kaji di dalam kitab Anwarul Mubarakah. Dan nanti itu masalahnya akan dibahas full nanti
di kitab Anwarul Mubarakah juz 2. Nah, di kitab Anwarul Mubarakah juz 1 ini masih pemanasannya aja lagi. Biar pian kena sakit kepala. Karena haid ini menyakiti kepala, ngalih. Nah, jadi haid, apa itu haid? Pembukaannya, haid adalah darah yang keluar dari farji perempuan, dari kelamin perempuan. Nah, darah yang keluar dari kelamin perempuan atas jalan kesehatan. Maksudnya apa? Apabila perempuan keluar darah itu tandanya sehat. Dia keluar darah itu sehat tandanya, bukan karena sakit. Karena ada ketika perempuan keluar darah, itu tanda dia sakit. Itu darah namanya darah istihadah namanya. Nah, kalau ini enggak, haid itu enggak. Apabila perempuan keluar darah, nah tanda darahnya itu sehat. Atas jalan kesehatan, bukan karena penyakit. Nah, karena ada juga seperti nifas. Ya, kalau ada dam wiladah, ketika melahirkan keluar anak, keluar darah, itu namanya darah melahirkan. Nah, ketika selesai melahirkan ada lagi darah. Nah, itu namanya nifas. Nah, kalau pian semuanya ada perempuan keguguran, apakah setelahnya ada nifas? Kalau orang melahirkan ada nih nifas, ini tidak keguguran. Baru 1 bulan melahirkan keguguran sekalinya. Apakah ada nifas setelahnya? Ada. Nifas itu paling sebentar, biqadri majah, sedikit aja. Tuh. Kebanyakannya 40 kebanyakannya. Paling banyaknya, kebanyakan ini maksudnya keseringannya. Nah, paling banyaknya berapa? 60 hari itu nifas. Nah, itu makanya bapak-bapak ini kalau bininya nifas itu sakit kepala semua. Makanya pian kalau sudah pian nifas, bapak-bapaknya izin mancing, itu pian izinkan aja. Karena itu para gila sudah bapak-bapaknya itu. Daripada perang dingin pian di rumah, ya kalau baiknya keluar mancing. Mancing apa? Mancing undang kah? Mancing apa lagi? Iwak sembarang aja. Nah, nomor 107 lagi, terakhir. Nomor 107, kapan perempuan yang haid diwajibkan mandi wajib? Wajib bagi perempuan yang haid untuk mandi wajib sesudah terputusnya darah haid. Baik. Nomor 107, kapan perempuan yang haid diwajibkan mandi wajib? Nah, jadi seorang perempuan itu dia setelah terputusnya haid, dia diwajibkan mandi. Makanya di jawabannya ini, wajib bagi perempuan yang haid untuk mandi wajib sesudah terputusnya darah haid. Jadi terputusnya darah haid diperiksa dulu biasanya dengan kain atau dengan tisu, dilap dulu tempatnya itu. Diperiksa betul-betul. Apabila masih ada bercak darah sedikit, jangan mandi dulu. Tandanya masih ada, jangan dulu mandi. Nah, Bu. Jangan menggosip aja di belakang, boy. Menggosip itu yang di samping Guru Anur itu, nah, perangutan orangnya aja. Udah, pian jangan menggosipi. Kalau pian mau daripada salah satu buahnya ini, nah apalagi Yusril. Yang suka senyum, beliau ini suka banget tertawa. Itu luar biasa itu. Nah, jadi apabila sudah terputus, diperiksa, dilap, sudah ternyata bersih, tidak ada darah sama sekali sedikit pun, nah, maka di situ diperbolehkan mandi. Tetapi apabila ada darah masih keluar,
sampean mandi niat mandi wajib, maka mandi wajibnya itu pertama hukumnya haram. Dan yang kedua, mandinya tidak sah karena darahnya masih ada. Yang pertama kenapa haram? Karena dia bermain-main, tahu aja darahnya masih ada, mandi wajibnya. Itu tidak boleh. Kecuali kalau dia mandi biasa tanpa niat, mandi untuk membersihkan tubuh, mandi untuk mendinginkan tubuh, itu tidak apa. Tapi apabila seseorang yang masih haid, dia mandi dengan niat mengangkat hadas haidnya, maka apabila dia masih dalam keadaan haid, mandinya hukumnya haram dan mandinya pun tidak sah. Maksudnya hadas besarnya, hadas haidnya tidak terangkat. Nah itu. Jadi apabila mau mandi, pastikan betul-betul bahwasannya darah haidnya sudah terputus 100%. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita. Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita. Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita di dunia dan di akhirat. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.